ख्वारंबन कैथेलगी अचौब थौदांग लौरंबी इमा मंगीना मसागी अनाब अमदगी खंगहौदना लेखिदबगा मरी लेनना ngasi awaba fongdokpagi thouram ama pangthokhare ngasi temporary market shed ta pangthokhiba awaba fongdokpagi thouram ga mari leinana mari shiba ima kaithel sangi vice president wahengbam luwang leimana fongdorakpada ima kaithelgi natana lamdam asigi ihau kayada achoba thodang lauramba ima mangina lekhidaba si lamdam asigi achoba mangjaba mani mahakna makha taraduna ima mangi khakna natana handa covid-19 laijana maram oraga leikidraba ima singi thawainasu isorgi mafamda ingna chingna leiba orasanu haiki haukiba akoigi simpham amadi saktam kanba lupi ima mayamgi presel oibirambi akoigi mayamgi ima akoina iche na nusina kaujaba iche mangina ngarang teng leikidabada ngasi se miyam punna kaithenda puraktana magi thawai yaudra bhakchang dai khoi lei mayam ama kanarure adubu mai laibak thibadi ngarang khangaudrabanina asom kaithel ahungi di lepkhre adu bai khoi gidi madugi khudong chadaba mayam ama lepagi khudong chadu loina tharurabanina apala chang ngaktangai banina madugi khudong chabadu laujaraga akoina miyam punna kaithen sida phamiba ima ibel sing dukan akoiba leiba dukan punna maksigi miyam sina punna amtang condolence mi phamama somdagi minute ani gatang awaba fongdokpagi thouram ama khak pangthok chabani ima duna leiringai matamda mana kaithen gi damta aikoigi prithibida malemda aikoigi mari khwairamban kaithel ima singi ima kaithel chibu saktang na bahona bada chauba thang loramba aikoigi cheni aduna magi khudung indana aikoi chu madugi thongna do ngamba oijage aduga magi thawai mirel duna mapugi lekone ingna chikna leiba oirasanu loinana corona haibachina chahi ani mangalak pachida kaithel sidagi akoina di sak khangnaudra leikhidaba tahauda yauraga chu madu kaithel mari sida famamaga leikhidaba mayamdo adugi mafamda su aikoina makoibu ningamdaba makoigi thamoi thawai jingdo aikoina nungaina yaifana leirunabagi damakta isogi mafamda thawni jabaduda ngasi sina miyamda aikoi madugi thawni jabagi thauramdo che mangi leikhidaba maram oiraga punna pangthok jabani haiba wafam sini koina thamjarisi